Un maneho ku eigenlijk mester a ser ehekutá for di dia ku tabatin 10-10-10. Pero naturalmente bo ta komprondé, den preparashonnan tabatin otro temanan, otro leinan ku tabatin prioridat, i si bo ta kòrda bon, leinan a ser pasá abrupto, sin preparashon. I despues bo a mira e konsekuensia durante e último 12 añanan. Esun aki, mi mester bisa, a tuma su tempu i por ta korektamente a tuma su tempu, un bon maneho, manera tambe monetario, finansiero, den kaso aki di Banko Sentral, tantu di Sint Maarten i di Kòrsou. Pero, naturalmente, den un mundu kambiante, entretantu, despues di 2005, ku e makutu di valuta a ser ekspandé ku yuan di China i ku despues di 2005, b'a haña ku ekonomia a kambia barbaramente, tantu den clearing, pues ku e aseptashon, pero tambe den e mobilisashon, ku unda bo ta mira kriptomonedanan a drenta, ku unda korektamente Kòrsou su Banko Sentral mester a tuma e desishon aki. So uno, e tabata tardá, dus atrasá, i di dos, pa e momento e florin antiano ku ta un ya kaduká i pa ku un moneda entre Sint Maarten ku Kòrsou ta nesesitá. Entonses, esei ta un di e argumentonan ku di kon mester hasié. I di tres, mi tin ku bisa i no mester nunka lubidá nos lidernan di nos komunidat. Mi ta haña ku señor Silvania a tuma un posishon korekto komo minister di Finansa, pero un di hopi kurashi. Pasobra tur e ministernan ku a bai su tras no a tum'é. Dus mi mester duna un komendashon na señor Silvania, ku ta minister di Finansa di Kòrsou. E di tres punto ta sumamente importante na e momento ku pasobra monedanan na nivel mundial ta bezig ta debilitando. I konsekuentemente e florin, ban bisa, karibense ku lo bai bini, lo keda pegá na dòler merikano. I ami lo bisa ku den kaso ku mesun kurashi ku señor Silvania tin pa ku e toma di desishon di florin karibense, mi lo sugerí pa e fortalesé e makutu finansiero ku ta sostené e florin den kaso karibense i ampli'é ku monedanan mas fuerte, ku no ta dòler, ampli'é ku metalnan ku no solamente ta oro, i den kaso ku pa tin un florin karibense fuerte. Anto, mi ta kere ku pa nos komo Boneiru pa ku Kòrsou, nos ta dòler kaba i esei no bai kambia mas den sentido ku e moneda na florin ku ta pegá na dòler awor aki lo keda e mesun balor. I si fortalesé, si fortalesé e florin, te hasta e florin lo bai ta mas balorá ku e dòler.